agashi. Kaze mu gikino agashi mutegurirwa na Population Media Center PMC mu mfunyapfunyo. Rubere none uhumeze gute? Umwana wawe ndabona ko biriko biraza. Meze neza. Iyo ndose utwo ndonka ndafungura neza. N'umwana ubu ndabona ko ariko araronka amabere akwiye. Njanye n'ivyo sha. Mbarira nshuti yanje Titina gute? Ubwo ntabagora gahewe. Ahubwo hewe Titina n'umwana mwiza gose. Iyo yironke twafungura. Nuko baca yiryamira nk'akanyana. Bashivye fungura. Daremye ntavyo azobura ari kumwe na senge wiwe. Mbe none so tari hehe ko maze umwanya ntamubona. Nahakubitiye bari mukuza. Arabatangiye kugura ivyo mufungura kuko nari nababwiye ko namusarije wengamo. Ego twari tubizi ngira ngo ni ikintu asimvye kuraba. Ubwo si waje. Umwana wa mama arahangayitse Rubere. Ubonye gute ko ahangayitse gamuhorake? Je ku muntu w'umugabo mbona ari nk'abandi. Rubere. Ni wabukunda umugabo wawe. Ndagusavye muze muhore muje nawe. Kugira ntimusubire kuja muratana kw'imyiko. Ugira ngo ahangayikishijwe nuko ndi ngaha rero. Kare hoho ntiyahora yirirwa mw'ibarabara. Ego yaraja mw'ibarabara. Ariko kagenda n'umutima utekanye. Nubu aratekanye sigaho. Ariko umuntu agendesha icuma gashaho afise ivyiyumviro vy'umurengera. Jewe no kuri simba n'igituma itaramuta hasi. Waranse kumbi wa mwana wa mama. Ariko wazindutse. Amahoro neza. Ewa hanafasha agapikipiki. Nuko nyene umusore araho naje ndamubwira ngo gende buhoro buhoro. Naye handi ho mba nashitse kera. We kumenga ntibamwakiriye ishishiro. Niho yaragishika. Nari nkimubaza amakuru yimuhira. Bega nyene. Hewe muhora kimbwira. Twadukome dusangiye tumeze gute? Titina wewe ngo aratekereje. Sico kimwe na kagaswi numva arararira ngo andondera. Erega hemwe. Hajya gasiya yari nk'umuntu yo kwitwara. Nukuri kosa tubitwari. Erega mwaramuringanije. Twamurenganije gutega muho. Emwe ndabivuze naco nzobisubira. Mwari bwawe naho umwana acuka atarashikana n'umwaka bitavuye ku ngwa. Kare ahubwo nivyibara. Ijambo rihora mu kanwa rigacika inkondo. Noneho mwakavugiye ivyako karenganyo ntimwoja mwabireka. Nta nakamaro. Tuvuga ngo tuze duhindura iki? Ari udubi twaramaze kurwamo nta kundi. Umugani wawe ntaco ndabironderako. Nivyanyu muzovyimenyera. Oya muhora kemwa na mama. Sijya twebwe gusa. Kuko umuntu yagize ingora usanga goye inshuti n'abagenzi. Suko. Kandi niyo nugeze icunyibutsa. Ivyo pikipiki vyifashe gute? Erega jewe nama mu rusambu. Ubone piyo. Erega narabonye murakeye ko no mu kuyima habaye wewe. Piyo yashaka kuyihundi. Uburenganzira bwiwe. Erega himwe burya urudandazo ushaka kunguka. Nta gushiramo ibishobisho. Ibyo nibyo nukuri mugabo. Jewe nogerageza kweri sindenga amasezerano. Nibyo nukuri. Naho mbona bikigoye. Oya muvyeyi. Wabaye mwiza bamuzi. Yego nukuri. Muratwihanganira gatoyi ngira ntituzoteba ngaho. Erega muranyumva neza abashananje sicewe. Nonega basha mushaka nsambura rwanje. Ndakubwiremo. Biragoye. Urabona? Ahana bisa 11 zo mu gatondo. Hera abo twona nabaguye nguto. Urumva nagatiro ntukiro. Soto nukuri ku kintu citwa gukora ndakimushimira. Ndazi ko mumwihanganiye gatoyi ko atorenga ku masezerano. Kuko urumva ntubari abantu bambara bamaze kumenyera ko ndaranga hamangaza ndabazindukana. Kandi no ku mugoroba kandi nkaronka nkaya nyene. Kubwanyu rero mushaka igume ngaha. Irika soto nawe uraruha. Urabona ingene usigaye kwigufa. Oya muharake mwana wa mama ntimwoyitwara mudashaka ko twicwa n'inzara. Yo na jewe ndakomya amazi. Ego nukuri muyidutwara.
ariko Banyusi nawe urantaza mubi nabo wahejeje guteranya amanota none ntiwotaha ukareka kubura twiyemera ntabona uzakunda gufasha ka Claude kitubise yesabe neza sha jurazi ko ndira muzi cyo nkoro ariko vyakwiriwe wahejeje jewe iga nari mvuye kwivugira nahejeje kera mvuye no gutanga paramesi kwa directeur washaka hapo ubigejeje mbega iraba mugabo uraza complete mabilité kana sha je ndacakora muhungu ariko uyu munsi ntegezwa kurara ndabimaze yashafuma ndara nicaye nawe we Claude reka kwibesha sha nije ndakubwiye zara mabilité makembe ndagufasha ko twamenye uzopfu ryashe ndakwemera uri wa kera mugabanza umbwire ivyakwiri uvuye gutwara paramesi muri direction yego hari ubona barabitoye reka shasigaho aba finaliste bo y'umwaka je sinzi kweli umuntu atabahindura bazava batumara amazi muri kibazo ca leta jega nje nagira mu ishuri wawe barabitoye numve basha Claude namayishe kigendera gusa atwo abanyeshuri barengene suni bashikana 50 kwijana yatwaraguye mu bana nakamara amazi sha bazokwira tapa mu gice kiza shanda gusavye ahubwo rero kariza nako biti biko twiga ho nabura nabandi urya bana na 45 kwijana fisi reka kubesha ndakubeshera iki niza nashekana inusu iyo ikura hehe karabaye mwishwanje ariko nawe ntuhebura ntuwa musi ndakwereka amanota yavuye afise waruti ngo ni black nagumanya ka espoir wa liza ni ka désespéré c'est fini ugetegezwa kuyobeka kizi yabaye mihaka erega mugabo bihakeze kogwa nabantu umanye bisigura niwe nivyo yobewe umvesha Claude munyamanyanga ngo yorere oya samanyanga niki ni ibintu bibaho urabashayengenereza umwana anje aronka 50 kwijana erega no bugesera Claude ariko ivyo ndikurahaza urumva ko bishoboka nana kimwe kidashoboka manyusirika ibintu byo kwiba mu mutwe naho nonde nkawe Claude nivyo kunda kuko namaze kubwira ko namaze gutanga paramesi kwa directeur sha iyo singorane niki urasubirayo yitora mubwire directeur ko ari ahantu wihinga numva zubuhinga bwinshi hanyuma uhinyanyure c'est simple sha Claude nariko ndiyumvira kurangira karaka muri Previlla ashe ipu ikiraka gamanyu cyura maso gose oyambwiye wega Claude niko kuntu meze umva ari umuntu yo propose akazi rero none ucufatira ku byo nariko ndavuga aho ndabifatira oya yumva ko wavukora amafuti bigatukwa genzo bona gutwara wayatwara uko nijeje imbere ati bicece iza mwihoze biramusha mwishwanje utagwaye mu mutwe oya mugabusha ntiyo mitwe shaka uwo munga nje kwigazurira uraza ubukene fisi buri hose oyambwira sha ni kuri lycée tout technique bakeneye mwe mu biharuro asubire waraka kuronka promotion kandi hajyana no guharamira wawe ariko ndahiriwe unyumvira amasaha ngahe ariko Claude wabaye gute uyambwiye ubutararonka akazi utangura kuyumvira amahe ako ntigeza kukaronka byanka bikuru narunsumvye biharuro je mu vyara watarese mwe nabona Pythagore ubwenge urabuzi bashe none iki kwikenewe gito bwa yerekana ni genda gufashe mu abilité kazima yemfu yumvisha urakoze ijo nzindukira nze gutanta ama chance injira mutaha karibu ngaka gate kumengura ati none kwinjira ibukuru wibaza ko bidateye ubwoba bon ça va none n'amahoro gabwana deregiteri bon yego jewe n'amahoro ntabwo ari bwakeye sinzi nka wewe yego hama nimba ntihenze nibaza ko uri umuvyeyi wa Rudo eka nukuri ntimyihenze namwe ngira murabibona naho nshaje ko yari yagerageje kunyishushanyako ashahubeshe buhoro umutwe ni rugwe amaso ni rugwe ngira aho dutandukaniye nuko we waciye ubwenge nanje ntahonyoye mu ishure mugabo na jewe ni data yangiriye nabi iyo niga ubu nanje mba diregiteri oya ntaco nawe utize Rudo wabaza kwigira nuko gusa mbona atanguye kuzaranebwa kandi hagirageze ko yimbu oya horema Rudo wanje ndamuza rumweta agashimika ntaronebwa nta naho yobikura okay ça c'est bien none yoba gwaye kadaherutse gutonda ku ishuri ahana nagutumye ko kugira ngo umenye neza ivyiwe Rudo yego Rudo nyene yego nimwoba mwihenzeganya kuba emwe nuwo nukwenda ko si Rudo ngira urazi kari we atwara idarapa ku ishure mu bwenge ndabizi yego kukivyo rero tutamubonye rero biradutera amakenga ego jiwaho numva ntoronka nico ndakwishura uti Rudo amazi imisi asiba kwishure mike hoho indwi zibiri zose zirarumanye adahunyura ngaha
kandi ngira urazi ko bariko bayitegura ca kibazo ca leta cyo guheza amashuri. Noreka kubimenya guteganya kubahwa kandi Rudo wanje ari we nzeye ku buraro n'uburamuko. Jewe n'ukubera data wanje niyumviriye ko yubagwaye. Oya, nagomba dufume turaba ingene tumufasha ntazosiba ibibazo. Nyakubaho, jewe ibyo bintu sindabyumva na gatoya. Rudo nta kintu na kimwe ndamutuma muhira atarukwiga. Ikana uwo mutuma nicobutsa ko yiga sivyo none gamuvyeyi. Nibyo kandi noneho murundi araciye ubwenge ndamuzi. Kwiga nta mwanya munini bimutwara. Jewe tazarusi ngenda ntakoze ibara. Umuntu amburiza umwana kwiga jewe ntitugenda tutihuriye. Yego none gataza. Sa wewe uba muhira kangahe cyangwa urafise ahandi wisumamo? Oya, naho nahora nisumamwo byarayangaye ubu nta yindi nka ndagiye atari Rudo. None arasibiye iminsi yose uba muhira ntubimenye. Ategerezwa kuba hengera ndenzi remba kamusivya nyamusazi nyene. Sha ngira gato mutama uwo musazi uvuga ninde? Rudo ko yahora atekereza uwo muntu yo musarisha ninde? Urondera abakozi kugira nawe yamikare. Mugabo narindire ntitugenda tutihuriye. Umviriza sivyo? Umviriza neza. Ndakumva nyakuba. Ibyo mugira byose. Rudo ndamubona kwishuri. Umwana aciye ubwenge hakujya kirazira kumwanjanjwa ko. Erega nyakubahwa, hari ibijuju bitaramenya ko diploma ari tongo canke imangazi. Natwe rero hano kwishuri niwe yamatuma ishuri ryacu rironka ikibanza ciza. Urumva rero oya ntiwiri gurasarara bwana deregiteri. Ejo aho bukera Rudaro bari ngaha kandi ndakwemereye ko atarosubira gusiba. Ariko rero jewe birantangaje kumva atagwaye agasiba kwishuri. Oya vyirekera wabigize ndamuzi kandi ndakwemereye ko bitazosubira. Yego sawa rero umuvyeyi ega nukugerageza tukaza turafashanya sivyo? Nivyo urabizi ko umwana tumusangi. Ego cyane kandi ndagushimiye gose nyakubaho. Jeho nogumye ndaramye muhira ndindiriye kuroza gutora diplome gusa. Oyo ndaremye uritegura gusa uzoyitora. Rudo napfe kuza gusa. Nanje nza naratanguye kugorora agapataro n'agakoti kugira nzogororoke mu bandi bavyeyi. Uratangura no kuziganya rega ayo uzogura agakostime ka Rudo. Yego nibyo. Ariko rero uvyumve neza ubanze ubaze neza iyo amazi imisi. Nta ngorane nyakubahwa. Ico kindekere uno munsi nyene ndarandagitoreye umuti. Agashi muheje gukurikira igikino Agashi mutegurirwa na Population Media Center PMC mu mfunyapfunyo. Ico cyari gice cya 56 c'igikino Agashi cya kabiri. Abifuza kubaza canke guterera ivyiyumviro mu kwandikira Population Media Center agasanduku ka posita 7180 Bujumbura canke kuri email agashi@populationmedia.org canke kandi mukakura kuri 22 27 83 91. Agashi